motheeletši ye ke tshwantšhetšo dikgao ya gago ya serokolwana seo se ikoketšago ka monkgo ge e le meropa ye ya go tlala seatla e thibolola le merulana ditsebe ke go botše re go tlišetša kgaolo ya bobedi ipsene ka yona motheeletši serokolwana re beakantšheditšwe ke re botileng a o bogopa a thušana le Dr. Donald Moremi motšweletši metšhineng Lucky Makua Makuke Maredi DJ Nimsa motšweletši le mohlagiša moyeng ke Kenneth Malapela yona le tlišetšwa ke ba Moremi Foundation. Apa mogala bo ba reng ke Hlabira ke gopola ampha dinomoro tša mogala tša kua mošomong wa gage no ga ke ba letšetše ya no ke nnete ga ke ba letšetše ke ba tsebiše Hello mongaka Thobela e ka ba ke yona femeng ya ditena ke yona mongaka ke a le thuša ke rata go le tsebiša gore mošomedi ka lena e le go yena Hlabirwa o bookelong go diregileng ka Hlabirwa Thobela mogala wa borena Morena le kae na rona le kae morena mane re ne bothata man re tlo kgopela skoroponyana ge se le gona le kgopela mošomo morena le tseba go bala papa wa re a leka mogala wa gešo le ge e le gore a ra diega ka gare ga dithuto ka baka la gore kua ke iting kua ke beile poto ye e bontšhang gore ga go ne mošomo fa morena ebile ke tloga ke hlakane tlhogo gone jwale ka baka la gore ga ke bone dilo gabotse go kwele ke hlakane tlhogo mo ke leng gona fa ka baka la gore o mongwe wa balaodi ba feme ye ya ka yena ya o sa tšo kry-a kotsi ya jwale ke hlakahlakane kudu monna gešo nka se kgone go go thuša ga ke ne mošomo morena a bore hwa no re le bogile nako e tlang ge e fitlha fa ge o tsena ka keite o ba le poto e la fale ga ke ne mošomo nkane o ka re gate ya gona e gana go bulegana o ya aši bulegi a ke tsene ya kokoko ka gare a wa fetelang ka mo mafuri ya nna presex ka mafuri a wa re ka mo ke papa le kae mmagorena a wa tswetswe ke ra lena hunadi a wa molato ga o gona gape jwale go na le bothata mo mmagorena bothata ke tlo lebegela gabotse ka mogalabe Hlabirwa wa ka wa gago mmagorena molato ene ge e le gore o hwile yoyo Hlabirwa o hwile mmagorena gape ge e le gore o hwile o tsebe gore o hwilang kolota ene wena o ka re o tlampatela monna gešo a re namele re bone tša pele ka gore mošomo ona o padile mogala wa gešo mara ge e le meneelo re patetše o bolela ka mokgo ke tenegile ebile di gwaile man ya ape le maupi a fedile mogala wa gešo mara nke re namele re bone gore re ka kry-ang ka mogare ga setimela mara moruti ge nka moswara monna gešo tlo nneela tšheletaka wa tseba moruti o a nthadia mara kore ke a monyaka kore ke monyaka ke mokgwetse a sa le ka gare ga phuthego ke fihle ke motšeka ete a sa re o hlalosa ka molomo wa madi ke mokukele godimo ke re mola a sepela moyeng ke nyaka go bona sepela moyeng jwale ka mohlahli wa sehlopha a wine sefoka ya no nko sepelele šuba le mogala wa gešo go ka gatlhana le moruti o nkgwathe nna ke nyaka go nyaka ngaka šuba le e nka no gatlhana le yena ke nyaka go molaetša mohlolo monnong kgoba ditšong ga ke tla go kgwatla mogala wa gešo e re ke tswe ka mokgong
Ditshegele Kgunadi. Gore yo Hlabirwa ba ipoditse gore nna Kgunadi nka ga lapa le la ka le ka boa ka le tlogela ka boela gešo. Aowa ke no mmona fela gola gore ga no re fure a ntsebe nna ka no se huetša saralala le lefaufau ka no re o ka re ke a mmona ka gare ga leroi la tupa-tupa ka marokgwana la gagwe sa no re koto peretsitswa yana ya re phere. Yo ke le kgarebe la phala tša pele nna ga o ntsebe Hlabirwa. Haleluya bana ba ntate. Nna ke nna moruti Mogalakane ke sa buile. Ke nna ola ke rerang efangedi ya modimo ya go phološa batho. Ge ke redile gabotse o mollo o mongwe o no neela ka mokgwa kgonang ka gona ke bereka ka tonki esele. Haleluya. Bana ba ntate be ke gopela le ntshwareleng ga nyane. Mo ne bothata mo banna ba leshiba banna bale wa ba tswalla ba gapa matsogo mara goreng mo nkga o itlo jang kgawana awa mara kua gona ke ene ke a ku mara ba ka se ntshware nne ke a go tswa ka lepelo le leng la mmutla ba ka se ntshware nne ba tla mogona mara Saulo mara ba tla mogona awa kua gona ke awa e re ke nape ke tšhabe Gore sogana le ba re go ke bra 6 o nagana gore nna Kgunadi a ka ntira gore ke no thothomela gore ga se ntsebe sešimanyana se ge le ola mogotsa ge Hlabirwa e fela o kubakolong o batla mohlalosetša ke tshepa gore mo a ka se boe ka gobane ge e le nna Kgunadi aowa a ke ralokelwe ke tlo mmutswetša le yena o tla re ga a ntebelela a no tswalela mahlo ga re a bolela aowa molomo wa no re tu. yane yo banna ba le lekgono be ba tlo go ba befetse le ruri ebile ba gafa diatla gore o bona gore bjale go tuka mollo mara gona ke mo ke sa boeleng ke ya pele mara ge le kare ga setimela o mpone mpolae a ke boelele banna ba le ba bonala gore ge ba ka ntshwara ba tlang gomela kgole mara ke tlodile a buang mara ke ne kakanyo ka setimele gona ke saya ko gasha efangedi ka metseng awa o kaone modimo a tšewa o a moratang mara ge le tonki e sa le yona awa wa e hloka morena phoso yona nka se rie nne wa tseba ke ne le maga mantši ke feta mo mmeo a se gitla sello ke no ba ke sa tsebe gore bothata ba gage keng empa e re ke mmatamele ke gore bothata ba gage keng. Thobela mma. Thobela ngaka. Le kae ra lamogela mo bookelong ba rena re le thuša ka eng? Nna ga ke le fa ke nna Kgunadi. Okay. Ke tlile mo bookelong mabapi le monna wa ka Hlabirwa. Yo a kreile go kotsi mesong ya lekgono. Hlabirwa ke nna ke nna ngaka Sebepi gona mo bookelong bo. Mogalawi wa gago ke molwetši wa ka. Seemo sa le mo go sona mama se tloga e hlobaetša e le ruri a re le tshepiše selo e fela
a re dumelele gore le batho ba ye go mmona mara ka gore lena le mphumane gago ke tla lefa metsotso e metlhano fela ke gopela le sekalla le še moya fase o ntlogela le mang Tlhabirwa nka leboga ngaka ee ke gopela le ntšha le morago le ka tsena kgoši yaka. a ke re go tsena ke kwalle monyako. Aowa ebile le tla re go tswalela monyako setulo ke sona gona fo labe la dula fase gona fao. aowa ga ke dule. Banna jwale o mang wena mona o ne o tsenang ka moga ka mona le go tla go ntšhošetša o sa nyake le go dula fase. nna bra Zakes. Jona ka ro sena tswetše bra Zakes ka moka o ke tlhong ke ekwa ka yena. ke nna ke be ke go leleditše. Jwale ke go thuša kang bra Zakes? ke tlile fa mabapi le mošomedi ka wena wa amogetšeng bookelong mme yena o ile bookelong a nkolota mme ke re before e le gore le tlo molefa le be le mphile se e lego saka 1,000 o nkwa gabotse 1,000. Mošomi wa ka se nka mpotša gore go ne le motho a mokolotang ene ga ke kgone gore nka tle ka tšea tšhelete ya mošomi wa ka monna gešo ka tle ka lefa wena. bra Zakes nna wa se lefe nna bra Zakes ge e le gore ga go bua le mogalabe le tla re ge lesa le ntšhanko ba tla go bega. mme mogala wa lena koki le lena seemo ka mahlo a lena la se bona mogala wa lena o ne le multiple fractures bo tension pneumothorax yeo molwetse e leng gore o robegile marapo a dikgopo tse di tlhabile maswafo vale ke tlo le fa metsotso e metlhano fela gore le bone ntate Tlhabirwa and then ka morago ke tlo boa ke le ntšha nna ke sa ya go lebelela ba mang balwetse ba ka gona mo bookelong. tama kgoši he Tlhabirwa e pone gore o jwang gone jwale gore wena o botipoditse gore o ka ntšha nna ka gare ga mokutwana ka nna kgonate bona gore rapaletše jwang ka ku go šetse nna fela nna kgonadi nna le kgonole o tlo ntseba o tlo ntlhompha ga ke re bore ke ditukwane di bone gore di go dirileng ditukwane jaaka nna kgonadi Wa tseba Tlhabirwa a tle a mpontšha motlholo. Tlhabirwa a ke re a kotse ka peretshitswana na Tlhabirwa o tla kgona jwang go tla go lefa monna o la mokolotang. Monna o la o bontšha a tšhoša e le ruri ene ge ke gopola le nna Tlhabirwa o sa ntshwere mašeleng na bophelo ba Tlhabirwa bo bolokegile. Monna ola ge a ka re ge a tloga mo a latelela Tlhabirwa bookelong a mo iša ga maotwana a hunyela ke tletle ke bona ke rileng go hunadi. yane tšatši la lehono banna ba le ba bonagala o kare ba befetšwe e le ruri ke tlo dia jang wa gona mabana ke tla kgona go boelela ka setimeleng awa e le go boelela gona a ke boelele nne awa mara monna a felele ke maatla nne e tla re go tlhabala ka moswane ke a go gaša feng ka di ka metseng ko ba gaša feng ka di ke ba sokolle mola ba sokologile tonki e sele morena o tlo e hloka. Ke mafello a karolo ya bobedi ya tshwantšhetšo dikgao ya gago ya serokolwana. Jwale putšo ko gore jo nna mmawe na hunadi o tla kgona go huetša bra Zakes go swana le ka mokgwa a hueditše mokgalabe wa gage Tlhabirwa ka gona.
motheeletši ye ke tshwantšhetšo dikgao ya gago ya serokolwana seo se ikoketšago ka monkgo ge e le meropa ye ya go tlala seatla e thibolola le merulana ditsebe ke go botše re go tlišetša kgaolo ya boraro ipsene ka yona motheeletši serokolwana re beakantšheditšwe ke re botileng a o bogopa a thušana le dr donald moremi motšweletši metšhineng laki makua makuke maredi dj nimsa motšweletši le mohlagiša moyeng ke kenneth malapela yona le itlišetšwa ke ba moremi foundation. Ka mo ke gona ka ga Hlabirwa ke bona ka gate ye ya dikotana tša go šokiša tšatši lela ke mothwala o be a dutše mola setupunyaneng sela kore ke bule gate ye ke tsene shem bona gore go šokiša jwang ge Hlabirwa a se gona ka gae. ye manyana manne sorry. awa manne kanti e se go kudu manne Thobela ka ga Hlabirwa thobela na go na le motho ka mo e le gore ke mae Hlabirwa re etla e manyana re sa le busy kanti ke mae fale e kwa ai man ai nka no ka re ke kwele lentso la monna ka mo kganteng e ka ba pampoditše maka ge ba re Hlabirwa o kereile kotsi ebile o bookelong kganteng go diagalang gona ka mo go ne motho o bo moleding kore ke batamele mo lebateng a ke sa dudišega e kwa ai khona koko thobela morena le gona re gona ra lela a wa re gona ke ka mo ga monnola ba reng o bookelong na ka mo jwale lena ke lena mang tabe ya gore monna o bookelong leetse a kae kopane le monna o mongwe wa go bala maatla wa go galefa buela ka tau ka kware ka mo ba mokolota ma awa ema pele wena o le mang mogala ba gešo nna ke moruti mogalakane ke tšeme ke ruta e fangedi gona mo lefaseng le re phelang mo go lona ke roma ke modimo le buela ge ke bolela bjalo moya go boletše le nna moya rena re phela ka moya le phela ka moya monna maja batho fela ke re gape ke kgale re sepela monna Ya. re le mošomo e fela ga go bona le selo ya jwale nna ke feletše ke felela ke maatla o bona bokaone re ka dira eng mogala wa gešo Ee. le nna a ke sa ne leano mara ke bona bokaone le gore re no khunama mogala wa gešo re rapele ka gore ba re beng re tepotša gore ba tla re kgopelela mahlatse go modimo ba re tsalela ditšhalete wala a re te kgopelele tšhalete go modimo monna gešo re no te kgopelela straight mo gong o tla re kwela bohloko gora re no khunama gona mo sethokgweng re rapele ya re no khunama monna gešo nkore ete pele ka thapelo o kgopela tšhalete ya pampiri monna ya pampiri ya go lekana ka potleng nke re khuname re rapele modimo ntate mmopi wa tsohle ke a go bitša ke le mahlomoleng a lefase le la ditlaišego re tlaišwa ke bophelo bjo re bo phelang a na re sentše ge re e tla kae modimo wa rena tšhalete ya pampiri re sa le ba banyane re ikgopelela bophelo bo bokaone ntate re kgopela mošomo o mokaone o re tlateng re iphediša ka yona šheleng ramasedi ke re phagamiša bogare ba seatla sa gago bjale ka ge o aparela mašaba o re šegofatše ka tše botse fela le kgaogelo amen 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 amen
ma motlha gona ke kopane le bona wa tseba be ke sa Hlabirwa ya wa reng Hlabirwa gape mona ka nakong wa monna ba ja dilo tse di bosio ora gore nna go sepela go bona gora gore mosemantši bua o tla boa ya mara fela nkono nkatlela mafelelo mo ke no re ko kwage ya bula monyako bula mo itšwe ya gankeke le tla šala ga botsakere Kolobela shi ka rosina ntswetše magala mmakapa Kolobela go palla Jesu shi awa monna gesho nna ke a sepela aowa motlhanka modimo awa ke nyaka go phuphuthana nna tsotlha jo monnola o tlhanola direthe awa no go lokile awa go lokile Kolobe ya go palla Jesu e sa phela tsonna jo Aowa. le nkwepa le lašile awa go lokile jo motlhanka modimo nkemele ke nna owe awa tla le nna go lokile amen tsonna jo Hlabirwa a tla re bolaya awa ye ke Sodoma le Gomora na wa ba tseba naba awa go lokile mogolo wa ke ankere go lokile awa go lokile awa nkemele ke tloganago motlhanka modimo na gore mo ka re batho ba le ke ba bonang kua ba hae ka kua pele ba tswa kae ka gare ga dipula tše tša go sarasara ebile ba haeka ke ba emele mara ge nka ba feta ke tlabe ka tle ka otlwa ke modimo e re ke ba emele ditšhiwana tša modimo banna ba o ka re ga ke thome go ba bona o ka re ke ba lekileng ka ba raka ba tlile kua ba nyakana le mošomo Hlabirwa a tla re bakela monna gešo nkemele moruti jo bona wa thula thobela ngaka thobela monna gešo le kae a wa re gona man nna ke nna ka kapa okay nna ke nna Dr. Sebepi mogala bo Hlabirwa o šomela nna wa ntšhomela banna o šomela wena mogala bo wa ntšhomela jwale ke ile ka kry-a mogala gore o kry-ile kotsa be a tsamaya ka peretshitswana ya gage ke moka ya ba gore napile o bookelong gona ka tsela e banna e ka be le peretshitswana e tsentšhitše monno ka mbookelong ba rena go no ba jwalo ngaka banna aowa e ke mehlolo e gape monno ga a fitlha mo aowa le nna ne ke sa tshepe gore letšatšing la lekgonong ka mmona a leso gape monno ga a fitlha mo ne a tloga go betse kudu ke gore letlogo ya gage ne e go betse a robegile le dikgopo mara ka se sebaka ke a tshepa gore o a o kobala gobane re mo tlositše le mo metšhineng ya go mo thuša go hema ka go mmona a le moola a hemela kore ke tshepa gore jale o ka re wa kaonafala ge matšetšantša eya ya hei monna gešo nna ra di bona ka mo bookelong mara ge le molebeletše o bontšha e le gore ga e tšwa mo bookelong mo a ka kgona go boa mošomong a tla šoma tlogolo sa pele maneng komphe metsi a gonwa ke tswa kudumeleng mo ke ya makala mara go a fiša mo gabo le ena malome e re ke tle le metsi a gona a šia ona malome ke a leboga tlogolo man ke a leboga motlogolo le hemela ka mokgwa malome gane be le ketima ka mokgwa le tšhaba eng motlogolo be re itšhidulla man be re itšhidulla le ba rutile fela re itšhidulla gore ale malome ka nne itšhidulla nampile le awa aowa gape tonke e sele e nyaka o fele o itšhidulla o ne maaka malome o ile ke go bone malome o thutse keiti aowa man ba re tšatši le le mane wa bona moya re swara ke moya
ne le go swara-swara ke moya o ne le gore swara jale ditaba di palela ko go tswa ona pa setlefana aowa mane eno ba se die o boditše malome ka re mphe ya maoto dipere malome ke bosawa batho ba modimo na re tlo kgona jwang gore ge re tla ka mogatlhabirwa re tlo thušana le bona ke moka re tle re tswe re fapantšha didula ka tsela ye e le ge re tšhaba le menemene la mafelelo hei ke mathomo ke bona mohlanka modimo a tsoga fase ka gare ga lerwele banna ka bona bebele e fofa moyeng hei ke swantse ke ye go bona hlabirwa kua bookelong ke mo fetse diragalang ka molapeng la gage ka mo ruri ke gore Brazix o phaepoditse gore yena o tlo ralokela godimo ga tlhogo e yaka e aowa a ntsebe gabotse ke gone a dinna gore ke mmeile mo ena ke mo nyakang gona kore no ba kakapa mara aowa ke no bona ke tshwara tetswana tše kara ke mohumane jwale nna khunate gore ba nreta man ke mo kwele o tlo tla papalla ka mo gare ga diatla tše jaaka tše ge ke re one awa o tlo nkwa monna batho fela ntate maja mogala wa gešo sefatanaga se se khuthumetše ka mogare se khuthumetše mara jale ke a nyama mogala wa gešo ka gore o ka re dikoloi re ka se tsogole re di rekile re tloga e re phasitše re laetse gore re ya go maketa mara re tsotsila ke batho mara monna wa gešo ka gore wena dilo tša go di a loka monna batswadi ba gago ba lekile go go iša ka fase ga dithuto monnao wa dilo tša go ka re wena a ditlhakaneng ntate maja ga go loke selo dipampiri ke swere mara ga di ntšwele mokgola ke a rapela ke a phasa mara ke bone tšwelopele godimo ga se ke se dirang jwale ga re se ke ra fela pelo ga re leboge ka ge re šetse re kgonne go tsena ka mogare ga sefatana se ka gore pula ya matla ka dibiši e be tlo re rathaganya wa bona ge ba re nna ka kapa ke a kwata ke kwatiša ke tsona tše banna ba gešo la no tsena ka mogare ga mmotoro wa ka la sentumediši e le ge ke be ke le tšere ka kua ntle pulanyaneng ke be le thokgagantšhitše tshwarelo mogala yo ba rena tshwarelo ga e senye e sagela pa tshwarelo no bere ga kanegile tshwarelo mogala yo ba rena na mara sister maria mpitša ka belo le le kaka mo kantorong ya hlabiro banna ye ke mehlolo ke e bonang ye monna o se le kgone o ka re o stable e re ke mo checke di-vital sign monna o kgone o hema ka boyena e re ke checke pulse ao le pulse le yone e gabotse banna awa this is a miracle banna sale ke belegwa ke bereka mo bokelong bo ye yone ya ka senke ka e bona monna o ka re o tla gabotse ya go tsamaya ke go bona wa tseba sa lehlabirwa a kry-a kotsi mmereko ga o tsamaye bašomi ba bereka ka go itaola mara mola go banna ba le ke ba fileng lifti go kwagetše o ka re o mongwe o ka re ke motho a tshwere-tshwereng dithuto go fihla pelenyana ene monna hola as long as Hlabirwa a sa swaregile ke yena nka mothwalang gore a tsho a swere spacing sa Hlabirwa
shonna mmawe ene o ka re ga ka tšea dinomoro tša gage tša mogala ke tlo bona ke e dirileng gona mo motheletši re tshepa gore o ipsenne ka tshwantšhetšo dikgao ya gago ya lekgono gomme re iputša gore na e ka ba ke gona ge batho fela modimo a rabile dithapelo tša gage na na go diragalang ka gahlabirwa wena khuna di le 6 ba bontšha ba thoma go ipsina kudu ka lerato la bona na e ka ba go tla diragalang ge hlabirwa a boa bookelong motheeletši ye ke tshwantšhetšo dikgao ya gago ya serokolwana seo se ikoketšago ka monkgo ge e le meropa ye ya go tlala seatla e thibolola le merulana ditsebe ke go botše re go tlišetša kgaolo ya botshelela ipsine ka yona motheeletši serokolwana re beakantšheditšwe ke re botileng a o bogopa a thušana le Dr. Donald Moremi motšweletši metšhineng Lucky Makua Makuke Maredi DJ Nimsa motšweletši le mohlagiša moyeng ke Kenneth Malapela yona le itlišetšwa ke ba Moremi Foundation monna driver monna wa kuana mebalabala wa tukwana ye ya nkwe ke a motsiba o ke mmone ka setimeleng monna ke tsotsi o no monna ke tsotsi o ke a motsiba o ke a motsiba o ndoda liyangisukela no ke a go tseba monna ke a go tseba no kanusele buphi utshwala la no ka sela tswala ke a go tseba ke a go tseba zumanya a botsele taxi le fanele jame go kushaya no siphi isibhuku esa no driver ngizomdula no jama driver jama kufanele kushayele umdulo kufanele kumshaye tek driver no tokala ba tsotsile ba umrulo uzongithwenya mela bethu driver tate hle ke a rapela ke re le kgone gona a komphe mošomo ke kgale ke tlhaka hle a konkarabe amen akwande baba unjani re gona mama le kae ngikhona ubaba ngibani nna leina la ka ke batho fela wabonakala utshwenyekile nje ngathi unomzwangeda kwenza njani hei mama ke motho e le gore ke kgale ke nyakana le mošomo e fela ga golo ke selo wo ngiyabona kunzima amalanga lana ukuthola umbereko ungaba khona engingakusiza ngakho angazi namkha uyakhetha imbereko awu ramasedi wa poloko mama gona jwale se sengwe se seng silukile okay ngingakuthokozela lokho kodwa ke sakuthina sifika ngale ngekhaya sakhuluma nobaba ngemali yokubhadela awu ha go molato nka thabela seo mina ngakuthokozela ukuthi ke singanamba siye ngale ngekhaya uyongithanyelela nediba lilangelilodwa sokana yazi kade uthomile ukuthanyela sola sangikubone uphetho kuyangendreni namkha kamanzi ongasenani la uthanyela khona kuyakarisa kanti ungafunga ukuthi bekuthanyela umuntu wengubo nakukudla jawuja awa ke a leboga mma okay kungitsheleke ngaphambi kobana ngicedeleleke ke sihlale phasi ukungicocele kanti uvela kuphi nendawo mna hayi ke jwa serokolwana Nouza kufika la nofike khona namhlanje ufike bunjani? Ke ile go fetša mphato wa marematlou ka ya go ithutela management assistance mo ke ile nka re ge ke fetša ka thoma go nyakana le mošomo e fela ke ile ka hloka mahlatse a mošomo. Okay ngiyakuzwa yazi imbereko yakho ihle kuyabonakala ukuthi uzimisele ngento oyifunako khona ithi ngingasakubambezela ke nama ngiye ngendlini ngiyokwenza imbereko wangekhaya. Awa ngiyaleboga mma. Hele banna nomthandazo man mosadi ya ka o mobotse wa go mosadi ya ka wa go nkwesha bose awande baba le kae ngivukile ngabuzwa nini lehlwele gabotse ngihloka mnandi namhlanje wavela ujabulile wenze njani mosadi ya ka wa tseba go go gopotse ke hlwele ke ile le letšatši le botse he bana a kre jwale wa bona jwale
and then wo awa baba kahle ngulaka ubaba lo ngimthole ngetrainini ngimthola thanaza kabuhlungwana mani manje ngase ngithi-ke ithi ngimthathe ngimlethe ngaphange ekhaya kazi uthi ungithanyelela ibala umuntu osohloga umberegwana wena o shetse o tšea banna kua ditrateng banna ba go sokola ka moka ke ba gago awa baba khumbula ukuthi sibabantu fanele sisize ngimthola beklwisa mani yazi ukumnikela umberego nedila ngelotho akutsho next akufana nomahleli ngaphange ekhaya ni ka tšea mosadi ka mo ruta borotho ka potoro ga a fetša a kgoboketša banna ba go hlaka ka gaka wena monna ko wena hunadi motho wa ka kotse nakwela ba re ya go tsena ka mogare ya go bona molwetši ke nakoma yo awa šetse e fitlhile okay o nyaka gore tepatametse motho wa ka okay awa ge e le nna ena a ke re wa bona sefatanaga se saka sentaetša o ka re a mangwe maotwana o ka re ga se letla le botse nne ke nyako gore go o sa ile ka kua ke šale ke letlaletša ndan o re go boa re kgone go sepela awa gona ga gona bothata e re nna gona ke nape ke sepele ga ke go bulele lebati pele mma gore gentleman yaka awa go lokile awa go lokile ke tla boa kore matlhabile thobela le kae na aowa re tsogile ke ra lena aowa re gona so nna mosadi ya modimo bona ebile gape le mmejano la ga e sa le ola wa maloba nne gape eno ba bothata ka re ke fitla ka kua gae ke re ke tlo le tsošetša ei wa tseba gona o tswelela monno mongwe wa go tshoša o montsho wa go apara bontsho ka gae ka lapeng laka mahlabirwa ga di bolelwe a wa mpona ke fapagantšha di dula le moruti ko gore wa tseba e le thibantshibana aowahle ka be ka palela ko gore ke tle ke le tlhalosetse gore ke tlile ka tše dife ruri ka lapeng la tlhabirwa ka lapeng la tlhabirwa mara ga go sa tshwenya ka baka la gore re kopane mo bookelong re tlo go bona yena le rena tlhabirwa gore na o ya jwang aowa ntata modimo seo le se bolelang ga botse se ya mmakatša gore be le tlile ka gaka e fela nna ka se le bone hei be go sene gore le ka re bona monna ola o be a tloga a tshoša kudu and then ke monna wo a bonagetšeng a etswa ka ntlong hei mara ko bona ke dirile yong bane ape monno la mpha tšhentšheng ene o tšhabile le ka merwalo yaka bjale banna ke ya go dira yong banna ke ya go reng ge ke fihla gae bana ka gore ga ka swara selo le 10 ranta le šidi ga ka e swara mo keleng ene koloišeng ke be ke gae ka ke patela wela ga ke ne selo hei wa tseba sepetlele se sa serokolwana se wa tseba se busy man gape wa tsaeno ba go ya godimo lefase and wa bona sepetlele ga botse ga ke se fapantšhe le toronko aowa tsona di swana thwi wa tseba ga se poleke ya go dula batho kana mmahlabirwa tšatši le la letlile moga le sa gopola gore wo hlabirwa o be a le ko watmang tho morenaka ge nka re ke a gopola ke tla be ke bolela maaka ka mokgo ke be ke tlhakatlhakane ka gona ebile sister sho thobela a ge papa le kae awa molate ga o gona re gona nka thuša kang man wa tseba ke kgale re dutse mo nna ke nna ka kapa okay ke lekgoa la hlabirwa okay wo le mmonang o ke mosadi ya ka o mo botsebotsebotse no mothandazo ke thabela go mo tseba wo ke mohumagatšana wa hlabirwa wa hlabirwa a ge nna ke nna sister maria nka le thuša ka eng re be re le fa gore re tle re kgone go bona hlabirwa gore na o tsogatsoga jwang okay awa seo ga se molato e re ke lišeng ka mo a leng gona ka ward number 2 go ngaka sebepe gore a tla le thuša le botse seemo sa ga gore se jwang siyathokoza sister singakuthokozela khulu ukuthi usibonise ngaphalele ngekhona kambe kade sihleli lapho awa seo ga se bothata nšale mmorago ke lišeng kua leng gona ngaka sebepe
thobela Sister Maria. baengaši ba bona ba re ba tlile go bona Hlabirwa le ka ba thuša. Aowa go ne molato Sister Maria. Thobela bagolo le kae? Mohlomphegi re gona le kae? Aowa re gona. Re gona. Ke Dr. Sebebi nna. Man nna ke nna Kakapa Lekgowa la Hlabirwa. Thobela. Ke tsamaya le mosadi ya ka o mo botse mo Nomthandazo. Wo le mmona mo ke mokgekolo wa Hlabirwa. Yo nna yo mokgekolo wa Hlabirwa. Le kae na? Re gona ngaka. Thobela. Go ya jwa mmaraka ka Hlabirwa. Hey, monno seemo sa gagwe se tloga se kaonafetse e le ruri. Yeah, he's making a really good progress. A le nna ke thomo tshepa rawa modimo ko mogolo. O no ba bothata volumola le mola ge re tla mo go tša polelo o palla ko bolela, but don't worry, I have already contacted o mongwe wa di-doctor tše ke ithutileng le tsona tša bongaka ka kwa Cuba ka kwa mšwa mawatle. O tlo tla ka mo tlo re thuša re mmitša speech therapist. That's wonderful. Yeah, ke tshepa gore o tla kgona go mo thuša, monno o tla loka. Re ka thabela seo, re ka mmona ngaka. Aowa gona molato le ka mmona e fela le ska tša nako a kgone go ikhutša. Ra go leboga. Hey, mara yazi umka Hlabirwa lo bayangabonisi mani kumuntu ekuthenike uzubuhlungu. Kanti mhlawumnye khona lokho akwazi ukuthi nasikwazi. Hey, mara yese ngithule sakuthina sifika ngekhaya keke ngibuza ubaba lo ukuthi mara yena uyibone njani kodwa nakabonisi kumuntu ozubuhlungu ni. Ya asisisiponono saka siyabua man mahunadi akinuritobe a tsene ngiampotse ro sepetšwa e ka ba ela kolobe ya felela ka bua sepetlela go ba jwa ya anke ke molela tsena mma Ke leboga moratu. nkane jwale o ka re ga o monate Wa tseba ke a te tshola le gore be ke ya kae. wa te tsola Yo, ga e le gore molato ke gape ena go na le possibility ya gore yo la Hlabirwa fonte le tsona di a lapisa di letse o lela gantši le gantši. aowa mama a kere o ka no e araba mara o e biele mola ka gore dikoloi tša borena bo Brazil o no bolela o se wa bja founu mo tsebeng. Aba gona e re ke e fetole. Hello? Hello. Le kae tshwanyana? Re gona e ka ba ke bolela le mang? O bolela le moruti man, moruti o la ba le kua gae man. Ke go thuša ka eng moruti? No man, ke go checke fela gore no man, o rile buang ka go fela ba reng no. Ke Brazil monno la ko le ntsho man. O lo montsho ola man. Gore o re gofa. Man, ke bolela ka ena, o rile buang na. Brazil kganti e le gore o bolela le mang? O na le ena. Wena mosadi e le gore o dropa phone. Ga ya dropa ke nna phone ye ze. Gona o bolela le mang se gata mare gona seo. Mara mo ko ile ore ke ena moruti. Ke gopela gore o mo founela ka se sebaka. Etse ye le wena o ka leka go mo founela. Ke re ga ke nya go tlhoa ke te tlhalosa. Mola ke tshwere ke stress sa Hlabirwa. Ke re founela se gata mare gona seo. O nkwa ga botse. As you wish. Ke moruti mogalakane mo ka se sebaka re kgwetšagale le ka šia molaetša re tla bua go lena. Amen. Wa kwa a šiyo e timile. Gona e le gore ke mang monna yo o santse gore a rakiwe ka lapeng? Ke mang monna wa koloi ye ntsho wa go apara boso o moso ka ntle le nna Brazil? Khunadi wa bothomile Zex ke kwa mpotsa ka go thoma mama. Tsela tse ka moka bo tsanya ke go bolela go ntse lo tlo mpitsa mogekolo kwa ga ke nya ke go bolela selo ntlogele ke leso o ntse ba ga botse mara wena ke re ga ke nya ke go bolela le wena mogekolo bana tso tsa gore ke go tseba ga botse tšeo ebile o sa le wa di botsiša wa se bona selo se